Shalom. Nah, baru sai nyawa saya ketinduk kita. Ya, puji Tuhan pagi tu lalu meri selamat tahun baru. Ya. Dari Cina tadi tu bisa pamuai selamat tahun baru Cina. Uh, ngagai kita ke nak nyambut tahun baru Cina selamat tahun baru. Ya, saya ku uh, bedau laun nur aku meri selamat tahun baru laban kita ke bedau nak bertemu ha, bedau lalu bedau apin bertemu ba taun 2025. Sebut taun 2025. Gusek kaban spare 2025 dia tu. Bukan 2024 lagi. Ya, udah tahun baru. Ya, mayuh kita yang tadi mungkin bedau sedar. Ya, asai ba aku empu lebuh kitai ke nulis utai ti kitai bisi nulis tarikh nya tadi, sapa kita udah bisi nulis tarikh 2000 agi nulis 2024. Aku agi ya salah achik empai lama tulis aku no 2024. Terpaksa meh kinsel check nya 2025. Laban kitai agi ba asai ke agi asai ke baru kemari munyi ke lagu. Asai ke baru kemari, kitai udah berubah beganti taun. Lalu nama utai nya ngagai kitai? Lalu baka ni ku gaya pengarap kitai? Lalu nama juluk ati kitai? Nah, sapa udah bisi juluk ati iya? Sapa udah nuliska resolusi? Sapa udah nuliska azam iya untuk 2025? Udah bisi? Udah. Ya kekap bini bini ke 2025 tau tauka aku ka uh, nurun ke nama bukan nurun ke rega barang ya. Nurun ke berat badan. Okey. Siapa ka uh, ya tahun lepas ya bisi azam ka nama nya tahun lepas iya beniat tauka beazam ka nurun ke berat badan iya. Bisi orang taun nya suba? Bisi enggau aku ku empu. Tang udah kena nya dijuluk kitai. Nya. Ba tiap ba taun baru aku nanya kitai nama utai ti baru. Lebuh datai ngagai taun baru nama utai ti mesti digaga baru. Okay, sebut. Nama utai ti baru dalam taun ti baru. Ha? Minda agi? Pengidup agi? Nama utai ti baru? Uji kita berunding. Azam, nya azam. Okey, maksud aku tu lebuh datai ba taun ti baru, secara automatik nama utai ti berubah? Umur niki segigi tangga. Sapa berapa umur kita nanya diri empu. Jadi nya utai ti berubah secara automatik. Umur kitai. Ha? Nama agi utai berubah? Oh, bisi area nyebut buak kitai. Engka nya ting tumbuh siti uban ka, dua ka tiga, nya utai ti mungkin utai ti nyadi baru. Nama utai ti perlu diubah mega dalam taun tu? Insuran kerita mesti ka diubah nya. Lutik kerita mesti ka dikebaruka, betul? Semua nya ba taun tu. Taun lebuh kita nyingkang ngagai taun baru, bisi sekeda utai dalam pengidup kitai perlu digaga baru. Secara fizikal lebuh kita idup ditu. Ha. Lalu bisi utai ti patut digaga kitai baru. Pengarap kitai. The renewal of faith. Gerija kitai sebedau taun baru tu tadi iya mesti lisin kitai. Ha, gerija kitai bisi lisin lah. Perlu digaga baru. Perlu di nama diperbaharui. Udah enggau kitai ni irau sekali. Ya, nak tangkap orang kitai semaya. Laban utai tu digaga baru. Okey, chunto bala pastor, lisen kami, credential kami, kelayakan harus diperbarui setiap tahun. Nah, nya alai ukai semina ba utai fizikal aja ti patut digaga baru. Pia mega pengarap kitai. Tang bisi utai ti enda ulih diubah kitai ba taun ti baru. Chunto, bini kitai, laki kitai. Enda tau diganti baru nya. Hmm, enda tau diganti baru. Baju tau, tanchut tau, bini enggau laki enda tau diganti. Tauka anak enda tau diganti. Nadai ulih ganti. Ingat, nadai ganti nuan. Padah ngagai iya ke udah bisi bini tu. Padah ngagai bini, padah ngagai laki kita. Enda nganti-nganti aku. Enda berani Anu, nya utai ti enda tau digaga baru. Tang ke pagi tu aku deka bejaku uh, pasal ngemaruka pengarap ti baru ba musim ti baru. Nah, sebut ngemaruka pengarap ba musim ti baru. Kitai nanya dari empu refleksi kitai, pulai tikau kitai ngagai kenang kitai dalam 2024. Nama ti udah dicapai tauka nama utai ti udah diulih nuan ba taun ti lalu? Nyu madah aku berunding kita diri empu. Refleksi tikau ke ngagai belakang. Nama? Baka ni ko pengarap aku? Enti dalam kehadiran, berapa kehadiran aku ngagai gerija taun nyin suba? Keni ko gaya pengarap aku? Bisi betumbuh tauka nadai? Ha? Tauka oh baka taun nya meh. Agi mengkang baka nya meh. Ingat, taun tu 2025. Iya ke udah lalu, nya nyadika kenang kitai. Iya ke lama udah belalu, kitai merening ngagai utai ti baru. Tema kitai ke lama ukai-ukai reti enda diguna, angkat lalu manchar. Udah ke enda kitai angkat manchar untuk Jesus taun nyin suba. Lalu ke taun tu, Perening, concentrate, tumpu ke perening kitai, fokus kitai ngagai Jesus taun tu. Udah nya ku iya, belanda ukai semina merening, tang kitai enda tau enda belanda ngagai iya ke utai diperening kitai. Nah, ukai semina merening ngagai Jesus saja. Dalam kitai merening, kitai mesti belanda datai ngagai perening kitai nya. Nya alai ti ke taun nya suba ke enda ulih dicapai kitai, okey, udah. Diatu taun ti baru. Nama matlamat kitai? Ya, yang keempat. Apakah azam? Nama juluk ati kitai? Nama langgur kitai? Nama pengingin ati kitai untuk taun 2025? Kedua, udah kena nuan meri terima kasih ngagai Allah Taala dalam taun nyin suba. Nama utai ti patut diterima kasih nuan ngagai Tuhan? Ya, kita bisi pengalaman diri empu enggau Tuhan. Ya. Setiap iku kitai enda sama. Tang udah ke enda, kitai beterima kasih ngagai Tuhan untuk taun yang lalu. Ketiga, sedar ke enda kitai. Tu udah taun baru. Mayuh orang enda sedar. Nama ku aku enda sedar nya tadi ukai enda nemu taun berapa diatu. 2020 berapa diatu neh. 2025. Ha, iya nemu 2025 tang iya enda sedar bahawa iya mesti bisi matlamat ti baru. Ha? Nya alai lebuh kitai nyadi orang Kristian, kitai mesti nyadi siku orang ti bisi juluk ati. Sebut juluk ati. Nah, enti kitai nadai juluk ati, kitai nadai plan, kitai nadai pengingin deka tejapai ke juluk ati nya. Nyadi kitai semina taun besilih taun, ganti besilih hari besilih ganti, bulan betukar bulan, baka nya aja. Tang ti kitai bisi matlamat, kitai semampai deka nyapai ngagai utai ti baru nya. Nya alai, orang Kristian enda tau enda bisi juluk ati sereta matlamat dalam pengidup iya. Mesti mesti ke bisi tuju ati kitai. Ya, anang kitai semina rungu-rungu aja. Ya, anang kitai semina nganti aja. Laban nya deka ngasuh kitai nyu enda nemu dunya. Orang diatu udah ngena AI, nemu jaku AI kitai? Utai ke nama utai kena ngidit. Nya alai mayuh amat peda aku sebelah TikTok orang ke ngidit, ngidit ngidit bala sida video. Nama iya ke mati nemu berat jaku ku nya ku iya. Iya kena nemu belagu nemu belagu ngena video nya. Sida tu kita meda angus, mayuh ke kelagu kurang. Ukai kelagu maksud aku mayuh di digaga-gaga. Ya ba Los Angeles nya macam utai ke angus tu bendar nya nadai. Mimit aja bisi sekeda endur. Oh madah ke tu angus nya angus. Ai sekali aku meda nama tu enda entu pechaya ke berita. Ukai ku enda pechaya ke Los Angeles angus bisi tapi sekeda endur nya ti enda angus tang daripada angus. Rupa-rupa nya edit orang mayuh dia. Ya nya alai aku enda jampat enggau orang lalu uh nama nya gaji sida tulah enda. Enda kada amat berita tu ne guai. Tiap dulu nganti berapa hari nu seminggu baru ku nemu nya AI mayuh digaga orang. Peratika kitai. Orang diatu udah canggih lalu pengarap kitai mega mesti ka canggih. Ha? Anang agi pengarap ke baka ke lama. Ha? Di, engka telefon kita ke lama enda guna agi lah 4G nya engka enda ulih. 5G tukar baru ga nya. Pengarap kitai enda tau enda mansang. Ya, lebuh kitai bisi utai ti baru. Nya alai ke pagi tu ngemaru ke pengarap ba musim ti baru. Tu musim ti baru kitai. Nya alai mesti deka renew. Ukai semina kitai berundingka renew lutik kitai aja taun tu. Tang renew ke pengarap kitai. Kitai mega nyebut what is faith? Nama pengarap? Nama reti pengarap? Bisi orang nyebut nya lambang. Oh, pengarap tu utai ke dipechaya ke kitai. Pengarap nya religion. Ya, tang jaku pengarap, faith, iman melampaui daripada agama. Iya ngelui agi ari oh aku tu agama tu, aku tu agama nya. Iya melampaui nya. Faith iya nya arap. Ha, kita meda dalam bup Hebrew. Ya, bisi nyebut ngai kita nama pengarap nya. Lagi kita deka meda nama reti pengarap. Nama kebuah pengarap tu mesti deka dikemaru ke kita. Ya. Kita meda siku siti cerita dalam Matthew 14 ayat kedua ngagai 23. Siti cerita ngenang ke pengarap. Ya. Next. Okey. Sama-sama kita maca. Satu, dua, tiga. Udah nya, murid nepan perau lalu mupuk dulu ke seberai danau. Lalu iya empu ngasuh orang mayuh pulai. Lebuh iya udah ngasuh orang mayuh pulai, iya lalu niki ngagai sigi bukit deka besampi. Lebuh hari nyau lemai, semina Jesus aja bisi dia. Tang ba urung maya nya, perau ti diteban sida murid nyau udah jauh ari tebing lalu dipangkaka gelumbang laban sida nanjak ribut. Ba entara pukul tiga enggau pukul enam pagi, Jesus mansang ngagai sida. Bejalai ba atas ai. Tang lebuh sida meda iya bejalai ba atas ai, sida balat amat takut, lalu nyerauh, Antu! Tang Jesus lalu tekala nya bejaku enggau sida, ku iya, Anang takut, Aku tu. Anang takut. Peter lalu nyaut iya, Tuhan, enti nya amat Nuan, asuh aku bejalai ba atas ai ngagai Nuan. Ko Jesus, Kitu ke nuan. Peter lalu angkat ari perau, lalu bejalai ba atas ai mansang ngagai Jesus. 30. Tang lebuh iya meda pemalat ribut, iya takut. Lalu lebuh iya baru deka belabuh tenggelam, iya lalu nyerauh, Tuhan, selamatka aku! Jesus lalu nanya, eh, lalu tekala nya nyapai iya, lalu bejaku, Mit amat meh pengarap nuan. Nama kebuah nuan kakang? Lebuh seduai iya nepan ngagai perau, ribut lalu teduh. Sida ke dalam perau nya lalu nyembah iya, ku sida, Nuan amat Anak Allah Taala. Okey, nemu kita cerita tu neh, biasa kita ninga iya. Ya. Jadi lebuh kita meda Peter, suah kitai berunding Peter mit pengarap. Peter kakang. Peter siku orang ti udu enda arap ke Tuhan. Ya. Ti kitai berati Peter. Murid dikumbai Peter tu selalu ngaga hal. Ukai semina iya enda arap. Kedua, Peter nyangkal Jesus. Ya, lebuh Jesus ke diregang, iya ke dihukum, nama pengawa Peter? Aku enda ngelala Jesus. Ingat kitai? Ya, nyadi udah nya Peter tu mayuh ya biar bisi dosa ya. Enti kitai meda lebuh kitai enda ngaku Tuhan, nya siti dosa kena ulih diampunka Allah Taala. Lebuh kitai mecat Tuhan reti iya, lebuh kitai mecat Roh Kudus, nya ke dosa enda ulih diampun ke Tuhan. Tang ukai reti nya dosa nya enda ulih diampun, tang ko Tuhan ditu, lebuh nuan mecat Tuhan, nadai Tuhan dalam pengidup nuan. Nadai Jesus, nuan enggai beguna ke Jesus. Baka nya mega Peter. Lebuh iya madah, enda ngala aku Jesus. Tang lebuh iya ninga ngingatka utai disebut Jesus dalam maya manuk bekukuk tiga kali, ya, nuan deka besangkalka aku, ku iya. Sebedau manuk bekukuk. Iya ninga manuk bekukuk, iya ngasaika pengidup diri amat udah mechat Allah Taala. Iya enda ngaku Jesus. Tang udah nya nama? Iya minta ampun ngagai Tuhan. Ya, iya datai ngagai Jesus. Lebuh Jesus ke ada diangkatka ari mati, iya ngelawa kubur Jesus. Tang udah nya, iya nyadi siku murid ti bepengaruh. Ya, nyadi siku murid ti balat besai kesaksian iya. Nyentukka Peter mati. Ya, ba uh, ti kitai meda dalam uh, uh, nama ti ditulis bala bapa-bapa gereja sejarah Peter diregang tunsang ya lebuh iya mati ketegal Injil. Iya diukum orang, iya madah aku enggai diregang baka Jesus. Aku enda patut, aku enda layak. Ya, orang regang baka tu, Peter regang tebalit. Nya kelambang sitan. Ya, tang Peter madah aku enda layak baka Tuhan aku. Peda kitai, ari iya ti enda arap, ari iya ti mayuh penanggul, ari iya ti bedosa, nyentuk ngagai Peter sanggup mati untuk Jesus. Ya, lalu kitai meda cherita tu. Ya, enti kitai beratika cherita ba jalai uh, iya ke nyebut pasal pengarap. Ya, lebuh Jesus nyebut mit amat pengarap kita. Nama pengawa ti nyadi ditu menyadi? Enti kita meda cerita tu, Jesus kini ko iya besampi. Ha? Okay, kita meda dalam ayat 22, 23 tadi, pulai baru kin. Ditu sida iya nganjung Jesus. Jesus tu besampi ba bukit. Lalu nama ti digaga sida tu tadi, sida diau ba dalam perau, dalam uh, kapal sida iya nya. Ya. Lalu Jesus ngasuh sida alai kita ke seberai kin dulu. Aku ka besampi ditu. Jesus kediri aja. Okay, Jesus nadai enggau sida iya. Lalu kapal tu lalu ke seberai. Ya, tang mena mukai-mukai nya tadi bisi utai ti nyadi. Ya, mula sida besawa dia alai kita dulu ke tang kapal sida tu dipangka ke gelumbang. Ya, semalam-malam nya. Nyentuk ngagai pukul 3, antara pukul 3 ngagai pukul 6. Dia tadi Jesus datai ngagai sida. Ya, sida balat takut. Nya alai Jesus netau nak datai. Baka ni ku Jesus datai ngagai sida? Kita meda ditu Jesus bejalai atas ai. Semina Peter aja Antara 12 iku murid Jesus ngasai ke bejalai atas ai. Ya, taja pa iya dikumbai kitai, oh, kakang ati Peter tu. Tang Peter sanggup ngaga utai ti enda masuk akal. Ya. Peter sanggup bejalai ngena pengarap iya ti mit taja pen iya bisi tenggelam. Jadi kita ulih belajar ari Peter tu. Nya alai kemaru ke pengarap ti baru. Apakah Peter ngalih baka nya aja? Enda. Nya meh pejalai pengarap kitai menyadi ya. Baka ti dikereja Peter tu. Kadang-kadang kitai baka Peter. Kitai tenggelam. Kitai kadang-kadang enda fokus ngagai Jesus. Nya alai ke tema kitai taun tu mai kitai nguing ke runding kitai ngagai Jesus. Enti kita meda dalam cherita tu lebuh Peter merening ngagai Jesus. Perati kitai tu iya meda, enti nya amat nuan Jesus, ku iya betul. Asuh aku bejalai ngagai nuan. Iya meda Jesus. Oh nyi ba chunto apai amui dia nya. Ha? Jesus enti nya nuan asuh aku kia. Iya lalu nyingkang ari perau iya tanpa bepikir mayuh. Iya lalu nyingkang lalu bejalai. Tang ketegal ribut nyadi muput gelumbang muput iya lalu berasai takut lalu iya enda teperening ke Jesus agi di depan ti ngujungka tenggelam. Tang dalam dalam Peter ti tenggelam, Peter ngangau ke Jesus. Iya nyerau, Jesus! Reti nya iya nguing ke baru runding pengarap iya ngagai Jesus. Nya alai penting menyadi. Tema kitai taun tu merening ngagai Jesus. Lebuh iya nguing baru perening ngagai Jesus, Diatu, ukai iya agi bejalai. Tang Jesus ngambi iya lalu mai iya bejalai atas ai. Jadi tu meh pekara ti deka dipeda kitai pagi tu. Nama kebuah pengarap nya mesti dikemaruka kitai belama? Laban pengarap kitai tu, laban perening kitai. Kadang-kadang perening kitai tu nemu kia, nemu limpang. Kada nemu merening ke belakang baru. Tang semampai jaku Tuhan ngasuh kitai selalu pulai ngagai Jesus. Selalu merening ngagai Jesus. Ya. Sapa kala enggau orang atlet? Kala kita kala belanda salah lurung. Aku kala sebab belanda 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 al baka belanda nu ingat nu masuk lurung orang. Ya. Laluan kita nya kadang-kadang terkelambang singkang. Kita tersalah jalai. Laban fokus kita selalu yang nak betul. Ya. Nya alai menyadi semampai selalu merening ngagai Jesus in. Taja pa kitai merening, ukai mena merening kila ke ari jauh, nimpai ari jauh. Tang nuan enggau aku bejalai kin. Peter, enti nya amat nuan meda Jesus nya bejalai-bejalai atas ai sida iya. Eh, tang Peter tu enda, enda merening meka nya aja. Murid bukai nya merening. Nama baka antu antu nyin. Ya. Nya terebai atas ai nya. Tang Peter enda, enti nya amat nuan Jesus. Asuh aku bejalai kia. Iya bejalai. Iya ka belanda napatka Jesus. Baka nya mega kitai. Lebuh kitai bisi matlamat dalam ba depan kitai, kitai anang enda belanda napatka nya. Nama resolusi kita? Nama azam kita ba pengarap kita taun tu? Oh, aku nama enti aku nanya, nama pengarap nuan? Oh, pastor, aku ka kering agi dalam Tuhan. Oh aku ka nemu agi pasal Tuhan. Oh aku ka uh, nama nya belajar ke jaku Tuhan. Tang ti nuan enda bekerja. Nuan enda meng, nama ke kita nya nuan enda belanda napat ke nya. Nuan enda ulih mansang. Oh aku ka uh, besampi ke aku pastor awak ke aku tu kering dalam Tuhan. Tang nuan duduk aja. Nuan enda enggai belajar ke jaku Tuhan. Oh, aram kita nadi aku datai dengan nuan, aku ngajar nuan. Ah, uh, nah hari tu pastor. Okey. Bekeni ko kita ka mansang. Kita sedaya upaya ngulih ke jam untuk kitai mansang dalam pengarap. Oh, aku ka mansang dalam Tuhan, tang enggai macha Bup Kudus, enggai nyadi. Laban nya meh penatai pengarap. Pengarap nuan enggau aku. Anang baka ke udah. Chunto tadi jalai pengarap kitai. Ya ukai semina datai ke gerija aja, ya. Pia mega dalam pemberian kitai. Ya, aku suah meda madah nyebut tu ukai tegal orang ambi kita meri duit ngagai gerija enda. Eh mayuh ajaran ba luar din. Oh nadai orang diatu meri persepuluhan semua. Mayuh orang nyukung penemu nya. Nama kebuah orang nyukung penemu nya? Laban sida enggai ngasi ke jaku Tuhan. Sida yang enggau naka ulih madah tu nadai agi. Amat, mungkin amat ba nuan laban nuan nyukung nya. Tang ti nuan baka nya mega pengarap. Pengarap tu mesti diidup, ditupi kitai, diidupka kitai. Enda chukup hari minggu aja menyadi ku madah kita. Enda chukup hari minggu aja endur kitai ngemansangka pengarap kitai. Baka kitai ke makai. Sekali sehari aja kitai makai. Seminggu sekali aja kitai makai. Baka kitai sekula. Hari satu aja nurun, hari dua nibuh sampai hari lima. Baka nya mega kitai kereja. Sehari tu nurun pegila enda, udah nya nurun, udah nya enda. Ujung-ujung kitai buai orang kereja. Nadai gaji kitai. Nya alai enda chukup. Enti kitai semina seminggu sekali kau datang padaku membawa Sembahyang kudus. Enda ulih seminggu sekali. Dalam masa peribadi kita. Dalam masa segrup kita. Nya alai aku arap taun tu kita lebih agi deka diperansang. Enda chukup sekali nuan dibaptisa. Nya alai aku nyebut sapa ke ka baptisa start ari bulan depan nuan mesti datai ngagai kelas. Okay, aku deka ngaga kelas nya, deka kemaya jam nya, sapa orang ke ka dibaptisa meri masa diri datai ngagai kelas tu sepengelama berapa? Tiga bulan. Ya, enam kelas. Okay, taun tu aku ka ngaga enam kelas. Ya, sapa ka aktif baru nuan ulih ukai aku meda nuan enda layak tama serega laban nuan enda enggau tu. Maksud aku, aku ka nuan betumbuh dalam pengarap nuan. Nadai guna nuan dibaptisa aja tang nuan enggai nitihka Tuhan amat amat. Ha? Laban nitihka Jesus tusah hari nya. Nama? Enti nuan ka nitihka aku, ku Jesus, jual semua reta nuan. Apu, tusah maja Jesus tu, ku siku nanya. Siku, uh, nuan titihka aku, ku Jesus. Anang guai Jesus, apai aku parai ka pulai dulu numbak ke iya. Orang ti malik ke belakang ku Jesus, enda layak nitihka aku. Apu, pedih amat ajar Jesus. Ukai jaku aku, jaku Bup Kudus. Reti ku iya ukai enda ngasuh numbak ke apai iya. Maksud anang sekali nikal ke belakang. Lebuh nuan nitih ke Jesus. Nya alai belanda napat keadaan nya. Perening ngagai Jesus, belanda. Anang kitut-kitut aja. Lentik-lentik aja belanda ngagai adan nya. Tang ukai bejalai napat keadaan tang belanda ke Bup Kudus. Bebendar nya jaku iya. Ya dalam Pilipi 3 nya tadi. Kita kita macha dia belanda sampai ke adan kitai. Nya alai kita meda ditu Peter. Iya enda ngalah taja pa iya labuh, iya tetap nyerauh. Iya enda ulih bejalai kediri. Pengarap tu nuan enda ulih bejalai kediri. Nuan mesti enggau Jesus empu bejalai dalam pengarap tu. Nama pengarap? Okay. Bisi uh, Francis Chan. Bukan Francis. Apa nama engkau Francis ni? Ah, Francis Sim. Bukan Francis Chan. Okay. Ia madah true faith means holding nothing back. It means putting Every hope in God fidelity to His promises. Nyebab pengarap ti bendar mai reti nadai utai ti belakang, nadai utai backup kitai. Nya reti pengarap. Reti pengarap ngengkahka semua pengadang ba penaluk Tuhan ke semaya Iya. Okay, lebuh kitai arap, reti nya kitai pechaya. Ukai bisi oh, enti nya enda nyadi, tu plan aku. Oh, enti tu enda nyadi pastor, biskop enda awak bisi backup ari belakang. Bisi kabel. Tang lebuh kitai meri arap, nadai nama-nama utai ti backup kitai. Tang semina 100% cintaku ke cintaku, pengarapku ngagai janji Tuhan ti setia. Yang Tuhan nak meja nuan, dek mesti arap aku. Dek mesti setia ngagai aku. Enda. Iya mina ngasuh nuan milih keputusan di tangan anda. Ya, ukai di tangan juri yang ba jari kita empu. Jesus nya kala mejal nuan nyadi rubut. Ya, tang ya, nuan arap ke iya. Ingat ke tu menyadi, arap ke Tuhan. Semaya iya ti enda bula. Semaya iya ti amat-amat setia lalu ulih dipechayaka kitai. Kesatu, nama kebuah kitai mesti bisi pengarap? Nama kebuah kitai mesti ngemaruka pengarap kitai? Laban pengarap kesatu tu, ingat, iya ngelantangka ati Tuhan. Enti nuan deka ngelantangka ati Tuhan, enti nuan deka ngemuliaka Tuhan, enti nuan deka nyembah Tuhan, enti nuan deka nitihka Jesus, nama utai ti patut digaga nuan? Ngembuan pengarap. Sebut ngembuan pengarap. Ya, laban nama kebuah pengarap tu ngelantangka ati Tuhan. Okey. Nama utai ngelantang ke ati kita? Oh mungkin oh enti orang meri meli ke aku kek lantang ati aku. Oh enti orang meli ke aku jam lantang ati aku. Tang utai ti ngelantang ke ati Tuhan. Nuan bisi pengarap. Oh ngelantang ke ati Tuhan. Oh meri pemeri mayuh aku ngagai nuan tu awak ati nuan lantang. Bisi sekeda kitai enti beri orang duit mayuh lantang ati kitai. Jesus ka beribu duit beri nuan ti nuan nadai pengarap ku iya. Enda ulih ngelantangka ati Tuhan. Ka baka ni nuan melayani tang enti nuan enda nadai pengarap nuan enda ulih ngelantangka ati Tuhan. Ka betapa lama nuan udah melayani tang enti nuan nadai ngembuan pengarap nuan enda ulih ngelantangka ati Tuhan. Peda kitai. Semua pengawa kitai nya sia-sia enti nadai pengarap. Nya alai ba orang Kristian enda ulih diserara ke pengarap tu ari pengidup kitai. Nya alai utai nya mesti baru. Laban kitai nemu pengarap kitai tu nemu luput. Betul? Kita ngasai ke kadang-kadang lemi aku tu dalam pengarap. Bukai mina kita, aku pun sama. Semua kitai. Mensia tu bisi maya nuan lemi. Nya alai utai nya enda tau enda baru. Anang ngasai ke nya lemi, lalu lemi meh kitai. Ngasai ke kitai nya labuh, lalu labuh kitai. Nuan enda tau enda ngelaban pengelemi nya. Nuan enda tau enda angkat baru. Baka Peter, nama gaga iya? Angkat baru. Nyerauh Jesus. Mula iya kuat. Kenya mega kitai lebuh kitai nerima Jesus berapi-api. Lebuh cinta pertama kitai enggau Yesus. Udah nya makin lama makin asai ka padam. Kem kitai tu lepas ngidup ke api laban api kitai kadang-kadang nemu padam. Ke nya mega pengarap nemu bisi nuka luput. Ya bisi ka sepait ya. Pengarap nemu sepait enti enda diidup ke kitai. Sapa orang ulih ngidup ke nya? Jesus. Nyadi tu dah taun baru. Pengarap kitai mesti pengarap ti baru. Ha, ukai nukar pengarap, ukai nukar agama kitai ukai. Tang pengarap kitai ke Tuhan. Awak ke nya ngelantangka ati Tuhan. Tu pleasing God. Ti kita meda dalam Hebrews 11 ayat 1 ngagai ayat ti ke-6. Sama kita macha ya berdepan itu bisi 1 2 3. Reti pengarap nya arap ke utai ti disadang, arap ke utai ti enda dipeda. Okey, stop. Nama reti pengarap? Arap ke utai ti disadang kita. Iya ke dimatlamat kitai. Kita arap ke Tuhan. Ha, nama reti pengarap? Utai ke enda dipeda kitai. Kita udah meda Jesus. Kita udah ke serega. Adakah kita selamat? Nanti kita parai sehari tu masuk serega enda? Masuk ke enda? Siapa yakin dia tamat serega angkat jari? Apu. Mimit ja orang yakin apu. Enda datai setengah kita ditu. Nama kebuah enda yakin? Nama kebuah enda arap? Nyadi, kita patut datai ba tikas. Enti aku mati sehari tu, aku tama serega tu kena sebut, aku tama. Nama kebuah? Aku arap ke Jesus. Walaupun nuan bedau datai ba nyin, tang nuan arap ke utai ti enda dipeda. Nuan arapka pengadang kitai. Our hope is in Jesus. Pengadang kitai ba Tuhan Jesus. Enti kitai mati, kitai deka tama serega. Nama kebuah? Jaku Tuhan nyebut, nuan arapka jaku nya. Taja pen utai nya bedau nyadi. Nya reti pengarap tadi. Arap ke utai ti enda di peda kitai. Utai ti bedau datai. Mayuh orang sehari tu mesti datai dulu baru ka arap ke Jesus. Aku mesti gerai dulu, udah nya baru aku ka nitih ke Jesus. Tang udah gerai nadai ingat ke Jesus agi ga mayuh ga baka nya. Bup Kudus madah 10 iku orang ke sakit kusta digerai ke Jesus berapa iku pulai? Ha? Siku aja. Baka nya mega kitai mayuh orang Kristian. Oh aku enti aku gerai ka aku nitih ke Jesus ngichak ke meh. Berubat enggai gerai-gerai. Datai ngagai Jesus. Eh, sampi ka anak aku tu meh pastor engka tak ngechak ke gerai. Sampi gerai ku amat enda deh. Tang udah nya enda temu agi. Laban nya ukai pengarap. Laban mesti meda utai dulu. Nya baru iya ka nitih. Tang pengarap nya arap ke utai ti bedau dipeda kitai. Nya lebih beguna agi. Bisi orang digeraika iya arap bisi tang sekeda aja orang ke tan lama. Nya alai sehari tu enti nuan bedau tejuluk ke utai ti di depan nuan taun nyin suba nuan udah arap ke utai nya Tuhan aku arap ke nuan ulih nyaup aku. Tang nuan bedau ga tejapai ke nya ba taun ti baru. Kemaru ke pengarap nuan taun tu. Arap ke utai ti bedau dipeda. Walaupun nya bedau dijapai kitai, arap ke Tuhan nyaup kitai. Amin. Indah kitai enda enda tulih ke nya di dunya tu, tetap arap. Sampai kitai mati enda bulih nya, tetap arap. Nama lagu kitai pagi tadi? Taja da dunya berenyang, langit beguyang, tanah bekansat, tasik beguyat, Jesus tetap pangan aku. Jesus, aku tetap arap ke Tuhan. Enti kita datai ngagai tikas lagu nya tadi. Nya baru amat Jesus nya pangan kitai. Ya. Dalam buku Hagai lagu nya. Enti kita berati orang ke nulis lagu nya, Yorick Lee empu. Ku suah begulai enggau Yorick Lee, siku nembiak ti lebuh iya mimpin. Mimpin lagu, ni bah macham lagu iya. Ngena gitar aja nyadi, ngena piano aja nyadi. Kitai ngasaika urapan Tuhan ba iya. Engka kita bedau begulai enggau tang lebuh iya mimpin. Aku suah Ha, nyerenggi megang bulu. Kita ti iya belagu. Nama kebuah iya semak enggau Tuhan. Nya alai setiap lagu ke ditulis iya bisi reti. Ukai te semina lagu baka ngaga lagu biasa. Iya ngena jaku Tuhan. Iya siku orang ti kering dalam jaku Tuhan lebuh iya nulis lagu. Nya pemeri iya. Nya alai ya, naka pentingnya jaku Tuhan dalam pengidup kitai. Ya, nya ke deka ngering kitai. Lalu ayat kedua, sida ke dulu kelia dikerinduka Allah Taala ulih nama? Ulih pengarap. Sehari tu, ti nuan deka ngerinduka Tuhan ngembuan pengarap. Ketiga, ulih pengarap. Kitai nemu langit enggau dunya digaga ulih jaku Allah Taala. Ngambika utai ti dipeda digaga ari utai ti enda dipeda. Kati kita nemu Tuhan ngaga dunya tu? Kitai meda Tuhan ngaga dunya nya suba. Ha, bisi orang selalu nanya ngagai kitai. Hmm, ngumba inya bejaku. Nama kala ke serega nyalai munyi nya. Kitai amat enda kala ke serega. Tang kitai arap ke jaku tu ati aku selalu bekunsi maya orang mati. Aku empai kala ke serega enti kita nanya ku aya ku aku. Tang aku arap ke tu laban pengarap nya arap ke utai ti enda dipeda. Aku arap ke Allah Taala ke ngaga langit enggau dunya. Aku mega arap ke Tuhan ke ngaga aku. Nama deh meda Tuhan ngaga deh? Enda aku meda. Tang aku arap. Nya meh pengarap tadi. Yang kadang-kadang nadai tanda pengarap nya. Tang kitai arap. Beberkat meh orang ti arap taja pen sida enda. Meda. Ya. Keempat, ulih pengarap. Abel ngenjuk piring ti lebih agi dikerinduka Allah Taala ari ari piring ti diberi Kain. Nya cherita Abel lebuh seduai iya Kain meri meri pemeri ngagai Tuhan. Abel meri manah agi taja pa iya dibunuh orang udah nya tang iya tetap arapka Tuhan. Iya ngerinduka ati Tuhan. Ya udah nya sapa agi disebut iya ya. Abel mati tang ulih pengarap iya agi mengkang bejaku taja pen Abel nya mati dibunuh. Tang sampai sehari tu cherita nya agi ulih meransang kita. Ayat kelima. Ulih pengarap Enok dibai ke atas ngambika iya enda mati. Lalu nadai orang nemu endur alai iya, laban Allah Taala udah nabanka iya. Tang sebedau iya ditabanka, iya udah ngerinduka ati Allah Taala. Nabi Henok, siku nabi ti enda ditemu bangkai. Enda mati Nabi Henok, lalu dibai Tuhan ke serega. Ya Henok din nan mu ila kitai betemu enggau iya. Ni gamal iya. Ya. Tang orang tu udah datai din nama kebuah ulih apa? Ngarap iya. Ya. Ukai reti nya nuan eh ke bukai enda ditaban ke Jesus enda dikerindu ukai pia. Sida tu udah medin. Ya laban pengadang dalam Tuhan nya Nabi Henok. Udah nya nama eh, bisi bukai ke enti kita meda Abraham, udah nya sebut ngagai ayat 7 8 ke 9 kita macha ya kediri empu ya pasal pengarap tu tadi. Ya. Nah, nadai orang ulih ngerinduka ati Allah Taala enti iya enda arapka. Baca nya, baca kediri empu ayat ke-6. 1 2 3. Nadai orang ulih enti enda arapka Allah Taala. Laban barang sapa datai ngagai Allah Taala, enda tau enda arapka Allah Taala endang amat bisi. Lalu arapka Iya deka ngupah orang ke ngiga Iya. Tuhan ngupah pengarap kita. Ukai sapa-sapa. Ingat nya menyadi. Kita ngerinduka ati Tuhan ngena pengarap kita. Kedua, nama kebuah pengarap nya penting? Nama kebuah pengarap nya mesti dikemaruka kitai? Laban pengarap tu meh iya ke tan datai ke ujung. Duit kitai enda tan. Penemu kitai enda tan. Pengering kitai enda tan. Rumah kitai enda tan. Ya kitai meda enti ke amat angus baka begambar nya. Bisi bala rumah artis ke angus nya tadi. Manah-manah pun rumah juta, 6 juta ku abau rumah sida iya nya. Enda metan lebuh kena api. Ya. Tang pengarap tu lebuh iya kena api iya tetap pengarap. Taja dunya berenyang. Lagu tadi tanah bekansat, tasik beguyat, pengarap tetap tan. Nyadi dalam Tuhan, pengarap tu iya ke dipandang kitai ngagai Jesus ila. Ya, bisi siti cherita, baik ke cherita kelulu, baik ke ukai. Nyadi siku tu ka ke serega. Nyadi lebuh iya ka ke serega, Iya madah enda guai. Empai sebedau iya mati, enda guai mati aku ka meli emas ke pemadu ma. Jual semua reta pegila lusa aku mati. Ga pia kini. Aku ka nyual semua utai aku di dunya kena meli siti emas. Laban ti aku parai, aku ka dibaya ke enggau tekang emas tu. Engka nya mesai pinggai ke besai gari pinggai kini. Bai mati datai tap sebedau tama pintu serega. Tu cerita tau ukai bup kudus cerita kelulu. Okey. Ngagai serega. Sebedau tama ngagai pintu serega nama pengawa dek kitu? Oh ke nyaga nya dia. Aku ka mai tu, aku ka ke serega. Nama kebuah nuan mai emas dah? Oh, manah amat. Ka bai aku, ka ka beri ku ngagai Tuhan. Ku iya hadiah ku. Okey. Emas chunto ke tu ah. Bai. Buka pintu enta dai. Ya, buka pintu. Sekali meda emas mega magang dian. Emas iya nya tadi sebedau iya tama kin lalu anchul. Reti nya, nadai utai ti tan di dunya tu. Tubuh kitai tan tauka enda? Aku empai ka endar ku nusi nya. Ya. Dua hari ke udah kemari kami nganjung tunggal aku ke pendam ba tu ah pendam Batu 2.5 BDA dia. Ya. Sengai ba Belingan. Bangkai tu baru datai ari Papua New Guinea. Semilan hari udah mati. Dia ku meda gamal kitai mensia mati. Udah lama lelak. Huh? Geli amat ku meda. Mata dinggil-dinggil. Kening tu lupih. Idung tu ayan mimit nengka. Nuka lelak. Tubuh kitai tu lelak. Semua utai lelak nya madah ku semua utai lelak di dunya tu. Ka baka ni kati pejik ke 20 kali, 20 iti jik, 30 iti jik tetap buruk. Laban tu deka buruk. Utai di dunya deka buruk. Tang enti nuan ngembuan pengarap, tu deka mai nuan ngagai utai ti enda nemu buruk. Nya alai anak anang kitai tusah ati ti kitai meda kaban kitai dunya tu sakit, diri sebilik kitai oh sakit iya lalu nitihka Jesus. Nyadi, iya ke udah nitihka Jesus enti iya bisi pengarap, pengarap iya tan datai din. Tang enti nuan nadai pengarap, empai tama pintu serega udah luluh. Nya alai menyadi semina pengarap datai ke ujung iya. Nama-nama pun utai dipekit kitai di dunya tu. Nadai ngelui ari pengarap ti ulih datai ngagai tan pengujung iya. Nya alai semua juluk ati kitai sehari tu, iya ke pertama, juluk ati ti enda patut enda tau enda dikembuan kitai, aku deka betemu enggau Jesus. Sebut aku deka betemu enggau Jesus. Awak nya nyadi ke siti ari juluk ati kitai di dunya tu. Ukai semina berunding ke utai di dunya. Ya. Ukai semina kitai berunding ke utai ti nyamai aja di dunya tu. Laban bisi siti nengeri ti lebih manah agi. Ya kitai meda tu ayat tu suah dibacha kitai lebuh kitai ka nganjung orang ke pendam. Ya, Hebrew 11 13 ngagai 16. Next. Okey. Satu, dua, tiga. Semua sida nya mengkang arap datai ke sida mati. Sida nadai nerima utai ti udah disemaya. Tang sida udah meda lalu ngelaluka utai nya ari jauh. Lalu ngaku diri orang kampar ke tasah di dunya tu. Laban orang ke bejaku munyi nya terang madahka diri ngiga menua sida empu. Enti sema sida berundingka menua ti udah ditinggalka sida, sida tentu bisi peluang mulaika diri. Tang sida inginka menua ti manah agi, iya nya menua serega. Nya alai Allah Taala enda malu dikumbai sida Allah Taala sida, laban Iya udah nyediaka sebuah nengeri ke sida. Kitai menyadi, kitai mega udah disediaka. Tu tadi nyebut semua sida. Sapa sida tu tadi? Sida Abil, sida Enok, sida Abraham, dan sida ke bukai-bukai nya. Ti kitai meda Moses, empai meda semaya Tuhan iya mati. Sebedau iya tama ngagai tanah Kanaan, tang Moses arap ke Tuhan. Tang iya enda bulih utai nya. Menua Kanaan nya, menua ke disemayaka Tuhan. Iya mati, tang iya enda, oh, nadai ampit maku tu. Tang Moses bulih menua ti lebih manah agi. Baka nya mega kitai. Mungkin kitai di dunya tu, kitai enda tejapai ke utai ti dikingin ati kitai. Tang menyelam Tuhan, nadai ngawa. Anang kitai enda tejapai ke siti da agi utai, iya nya serega. Ya, iya nya meruan arap ke Jesus datai ke serega. Ya ukai semina rindu ke pangan diri sampai ke janah. Ya, love you till janah ko jaku orang kemari. Sayau ke nuan ke sampai seput padam. Ukai semina nya aja. Kitai mega nitih ke Tuhan sampai ke seput aku padam. Nya patut nyadika siti ari nama nya keinginan kitai di dunya tu. Ukai semina kitai enda berunding utai dunya. Enti pia ngawa nganti meh mati aja meh ku tu kereja ni buah. Bisi cita-cita nai buah kereja nama kereja nama nadai hal. Asa aku arap kereja ukai pia. Nuan ulih tejapai ke utai di dunya tu tang anang ngelenyau ke utai ti deka datai nyin ila. Amin. Jadi aku ditu ukai enda ngasuh kita gawa, ukai enda ngasuh kita belajar bebendar, ukai. Ukai enda ngasuh kita nyaga pengerai. Ni nangka ulih. Digaga kitai di dunya tu gaga meh. Oh aku ka nyadi cikgu pastor pajak ka sampai nyadi guru besar tau. Oh aku ka belajar enda cukup degree PhD pajak ke. Tang aning enda ingat pengarap. Aning enda ingat utai ti tan nyin. Nuan ulih nyadi sapa aja. Nuan ulih beli rumah berapa iti ka nadai ngawa. Tang anang ngelenyauka pengarap nuan. Ya, nuan ulih tulih ke utai di dunya, tang anang enda ingat, anang enda bulih ke utai ti di serega. Amin. Nyadi tan, pengarap nya utai ti tan datai ke ujung ila. Sida Henok diterangkat ke Tuhan, taban ke Tuhan kian, ulih pulai tau kena sida tu. Ulih enti ka. Laban sida tu enda mati. Ya. Diangkat ke Tuhan. Benda ulih oh Tuhan asuh ke baruh baru ulih Enok tu. Tang meh sida tu enda ingin ke utai di dunya agi. Laban utai dia lebih manah agi ke Bup Kudus madah ngagai kita. Laban negeri nya lebih manah ari utai ti di dunya. Nya alai anang ba meh ambih pengidup ba dunya tu lalu lenyau pengidup ti di serega. Tang idup meh di dunya tu lalu mega idup di dunya ti di serega. Amin. Ketiga, nama pengarap tu menyadi? Iya tan ke ujung, iya ngerinduka ati Tuhan. Ketiga, pengarap mega bekereja. Faith is action. Ya. Nama pengarap menyadi? Ukai semina utai ke sebut kitai aja. Aku arap ke Allah Taala. Amin. Nya aja. Aku arap ke Jesus. Okey. Nya aja. Oh, udah aku tu nerima Jesus. Taun 2007 suba kami tebasuh pala. Okey meh nya. Arap meh nya. Nitih ke Jesus meh nya. Oh ah. Parai la tumbak ba pendam nya meh ku ti la pernah Kristian. Mayuh endar jaku tu. Tang meh pengarap enda baka orang Kristian. Semina ngulihka nama okey ngagai pendam Kristian. Nya alai mayuh amat orang betalat. Nama enda meli pendam din ku siku. Enda ulih iya nadai sigi macam pala nya suba. Nai udah nya semayang anu nya suba dua hari taun 1995 aku masuk semayang. Ya, sida bala orang tetuai udu nyebut tu. Ya. Laban pengarap tu dikesemaka kemaya nuan tama Kristian. Kemaya nuan register ba gerija. Tang menyadi pengarap tu enda sampai ke ujung daripada keni ku nya. Amat nama nuan bisi dia ba sistem tang nadai ba sistem serega dian. Ha? Nadai ulih digiga dian. Nyadi pengarap ukai semina leka jaku. Pengarap ukai semina lambang. Pengarap ukai semina baju kitai aja. Mayuh orang sehari tu bebaju, beterabai ke pengarap nama Kristian. Tang pengarap ti kitai meda dalam James 2 ayat 14 ngagai ke 18. Satu, dua, tiga. Nama penguntung kita menyadi? Enti kita ngumbai diri bisi pengarap, tang pengarap nya nadai ngereja utai. Kati pengarap ti baka nya ulih nyelamatka kita? Enti sema menyadi lelaki tauka menyadi indu kita begunaka gari lalu nadai pemakai, lalu kita nyebut ngagai iya, Mupuk meh nuan enggau selamat, awakka nuan enda chelap sereta bisi utai dempa. Tang kita enda meri utai meri iya utai ti dipeguna iya. Nama guna nya? 17 baka nya mega pengarap. Pengarap mati enti nadai pengawa. Tang sekeda orang deka nyebut, Nuan bisi pengarap, aku bisi pengawa. Pandangka ngagai aku pengarap nuan ti nadai pengawa, lalu aku deka mandang ngagai nuan pengarap aku ngena pengawa ti dikereja aku. Amen. Nah, tu meh mayuh nyadi ba orang Kristian. Aku arapka Tuhan. Ngena leka jaku aja tang nadai pengawa. Aku arapka Tuhan tang aku nadai kesaksian dalam pengidup aku. Nyadi pengarap ti baka tu nadai guna. Pengarap tu oh ba gerija aja tang lebuh kita diau begulai enggau orang pengarap tu nadai. Chunto nya tadi, oh aku arapka Tuhan. Kuat ke semayang. Semayang belama hari minggu. Tang belebuh utai ti dalam pengidup bisi nyadi. Chunto tu tadi ke dipadah ke Bup Kudus, siku orang datai ngetuk pintu kitai. Sapa nya? Aku ibu. Siku nembiak. Kamah gamau. Kurus cariak baju. Bekurau gamau iya. Enda dipugal iya pagi tadi. Datai ngagai kita gitik-gitik. Bu meri ku makai. Cerita tu nya. Lapar amat perut ku chelap amat. Empu kasih amat nuan tu Jeng. Ku ibu nya. Aku besampi ke dek Jeng. Ba pintu besai tenergang kitai. Temu Kristian saya tu. Nya ngetuk pintu. Lapar. Aus. Enti orang nya scammer. Lain cerita lah. Tu enda scammer tu amat amat. Tu cerita amat amat lapar. Okey datai kia minta makan. Angkat kita. Apa kasih amat. Aku besampi kedai je ngambi Tuhan merkat kedai. Sampi tu. Okey bye bye. Sampi ke agi lapar nembiak nya. Sampi ke agi celap nembiak nya. Eh, nama sia Kristian tu nyampi ke aku aja kenu ku orang nya dalam ati iya. Bila jiran meda iya, nya sida nya pia sampi aja agi ke nembiak juga gitik meda aku. Ku indu tuai siku ngusi ngagai siku. Baka ni ku nya madahka pengarap Kristian? Nya utai ku Bup Kudus ditu. Kati nuan ngumbai nempu Kristian? Orang Kristian orang ti siru. Orang ti kasih ke orang. Orang ti bepengarap. Bup Kudus ngajar kitai pengarap ti bisi kereja. Abraham Apai pengarap, father of faith. Nama kereja iya? Ukai mina nitihka Tuhan aja. Tang iya sanggup deka munuh anak iya empu. Deka ngayang rekung anak iya empu kena ke piring ngagai Allah Taala. Taja pia enda sanggup. Tang tu pengawa ti ngelantangka ati Tuhan. Baka nya mega dalam cherita tu. Ya, sempama ditu siku orang datai. Enda chukup menyadi nuan enggau aku besampi. Enda chukup nuan madah aku Kristian taun tu aku nerima nerima Kristus. Oh taun tu aku udah betetap, taun nya aku udah bebasu pala. Bisi sijil aku dia mayuh. Udah laminate aku, udah diperim aku nganti ngantung ba dinding aja. Nyadi pengarap ke baka tu nya ke nadai guna ku Bup Kudus. Tang pengarap ti bisi kereja iya. Amin. Anang madah diri empu arap enti nuan enggai ngerejaka pengarap. Anang madah diri empu arap ke Tuhan enti nuan enggai ngerejaka pengawa Tuhan. Enggai ngelantangka ati Tuhan. Laban semina pengarap ti ngelantangka ati Tuhan. Lalu enggau bekereja. Nya alai lebuh nuan nyadi orang Kristian, Ukai reti nuan enda patut ngereja pemanah. Nuan patut lebih agi ngereja pemanah. Walaupun perbuatan baik tidak menyelamatkan. Laban pengarap aja ke nyelamatka kitai. Tang pengarap ti ngasuh kitai, pengarap kitai ke Tuhan nya ke lebih nyungkakka kitai, ukai semina kitai kering besampi, tang mega nyungkakka kitai ngasuh kitai deka ngerejaka jaku Tuhan nya. Ha, nya iya. Ya. Oh, nadai kami Kristian. Nadai bulih pahala ti kami ngaga pemanah. Enda tama ke serega. Ko sapa? Ti nuan amat bisi pengarap, nuan deka ngereja pengawa ti manah. Ya. Nya alai ulih dibanding ke orang kitai. Oh, orang Kristian nya, nya peda aja ari pengawa kitai. Kristian dipeda ari pengawa kitai. Amin. Nya alai kereja manah-manah pengarap kitai. Ya, laban pengarap ke bisi nya pengarap ti idup lalu pengarap ti nadai pengawa ku Bup Kudus pengarap ti nadai guna, ti mati. Ya. Nya alai aku nutup kitai enggau siti ari leka jaku tu manah amat ya statement tu dipeda aku. Ya, kitai meda hearing the words initiate faith. Speaking the words activates faith. Doing the words demonstrate faith. Ya, jaku Iban pun manah. Ya, dipulaika aku ngagai jaku Iban, ninga ke jaku Tuhan ngenataika pengarap. Nya alai nuan atok nak macha Bup Kudus. Kedua, nyebut jaku Tuhan ngidupka pengarap. Ngereja ke jaku Tuhan nyereminka pengarap. Amin. Setuju kita enggau tu? Setuju amat ku meda dalam Hebrew nya tadi. Ninga ke jaku Tuhan ukai semina tai hari minggu tu aja. Ya. Ukai nya laban kitai macha jaku Tuhan nya penting, kitai datai ngagai gerija nya penting, kitai share group nya penting laban tu deka ngenataika pengarap ngagai kitai. Lalu kedua, kitai mega ukai semina ninga, kitai mega mesti nyebut, kitai mega mesti bekunsi. Kitai mega mesti nusui, kitai mega mesti nusui kesaksian kitai. Oh manah amat Tuhan kami wai. Tu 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 nya. Tang enda chukup semina ninga nyebut. Nuan aku enda tau enda ngereja. Laban nya nyereminka nuan. Ya. Nyereminka pengarap nuan. Nya alai jaku nyeremin tu manah amat jaku kitai Iban tu. Lenak amat, nyeremin, mandangka, mantulka ya jaku Tuhan ke bisi dalam kitai dichereminka kitai nengah pengawa kitai. Ambil tu taip tu setat tu manah enda aku ingat mesti ingat tu ninga ke jaku Tuhan ngenataika pengarap nyebut jaku Tuhan ngidupka pengarap ngereja ke jaku Tuhan nyereminka pengarang. Jadi aku ninggal kita pagi tu, kita mai nya pulai ngagai endur kita enggau dua tanya. Berunding bela mati beratika jaku tu. Okey. Baka ni ku pengarap nuan meri pangka ngagai ulah pendiau kitai sehari tu? Kesan iya, how should your faith in God impact your behavior? Keni ku utai nya meri impak ngagai chara pendiau kitai. Kedua, nama utai ti perlu diubah dalam pengidup kitai ngagai ke manah agi ya kena kitai nyeremin, kena kitai ngayanka pengarap kitai ngagai Tuhan. Nama patut diubah kitai? Nya alai bisi sekeda utai ti patut diubah kitai ti patut dikemaruka kitai dalam pengarap kitai, dalam pengawa kitai, dalam ulah kitai. Ya, ti suba nya utai ke suba lek ke udah lalu ku aku. Tang ba taun ti baru tu enda laun endur aku ngingatka kitai menyadi ninggalka kitai enggau challenge tu. Ya, nama utai ti patut diubah kitai dalam pengidup kitai tu. Ya. Haleluya Jesus. Kala aram kita sama angkat berdiri. Kita deka besampi ngagai Tuhan. ya, kita deka ngangkatka lagu tu tadi ku datai ku nyerah. Awakka kitai datai ngagai Tuhan. Nyerahka pengidup kitai. Awakka pengidup kitai tu ngelantangka ati Tuhan. Awakka pengidup kitai tu ngemuliaka Tuhan. Awakka pengidup pengarap kitai nya menyadi pengarap kitai. Ya, laban nama ku jaku Tuhan tadi, iya ulih ngelantangka ati Tuhan. Kedua, pengarap tu deka mai kitai tan. Ketiga, pengarap tu iya nya utai ti dikereja kitai. Nya alai awakka kitai baka Peter menyadi. Ya, kau peda kitai belajar ari Petrus, Peter. Walaupun iya enda nemu nama utai ti nyadi di depan iya. Tang Peter nemu yen bisi Jesus. Iya nguingka runding iya ngagai Jesus. Nya matlamat iya. Aku ka ngagai Jesus, ku iya. Ti nyaman nuan Jesus, asuh aku kia. Iya nadai bepikir panjai, lalu nyingkangka kaki iya ngagai ari kapal nya, ari bandung nya, lalu bejalai ngelawa Jesus. Nyadi nya patut digaga kitai mega. Lebuh kitai berunding nama utai ti nyadi. Nama utai ti deka nyadi ngagai aku taun tu. Semua kitai enda nemu nama utai deka nyadi ngagai kitai taun tu. Laban utai nya enda dipeda kitai. Tang siti utai ti patut ditemu kitai, Jesus nemu utai ti bedau nyadi dalam pengidup kitai. Nyadi dalam Tuhan. Nya alai kuing ke runding kitai. Pengarap kitai nya arap ke Tuhan ti ngiring kitai, ti enggau kitai. Lalu arap ke Jesus baka Peter. Iya arap nyin Jesus ke ulih nyaup iya. Lalu kitai meda dalam taun 2025 Mayuh utai ti enda ulih ditemu kitai. Kitai nemu mungkin cabaran, mungkin penguji, mungkin kitai lenyau orang dikesayau kitai taun tu, kitai nadai nemu menyadi. Mungkin kitai taun tu kitai ninga rita, oh aku enda ngajih kitai tang mungkin kitai enda nemu. Kitai daripada bisi penyakit tu, oh bisi sakit kanser. Tang menyadi dalam Tuhan. Siti peransang aku ngagai kitai semua. Semina merening ngagai Jesus. Laban kitai enda nemu nama utai ti deka nyadi. Baka Peter, nadai sekali iya nemu iya deka tenggelam. Tang siti utai ditemu iya, Jesus. Peter enda nemu ribut nya deka muput. Tang ribut nya datai dalam pejalai iya nuju Jesus. Baka nya mega kitai lebuh kitai bejalai dalam pengarap kitai. Macham utai ti deka nyadi. Nyadika utai ti deka ngelimpangka runding kitai, ngelimpangka pengarap kitai. Tetapi siti utai ti ditemu kitai, Jesus enggai ninggalka kitai. Jesus deka ngeringka kitai. Jesus deka nyambut kitai. Baka iya nyambut Peter. Nya alai menyadi ti taun ti lalu, nuan mayuh terap. Nuan bisi pengelabuh, nuan bisi pengelemi, nuan bisi pengurang. Nyadi ba taun tu, kemaruka pengarap nya, kemaruka pejalai nya enggau Jesus. Bejalai enggau Jesus, anang bejalai kediri. Jesus, aku ka enggau nuan. Iring aku Tuhan. Saup aku Tuhan. Haleluya Jesus.